herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Dünya nimetleri ve mazhariyetler sadece tadıp teşekkür edecek kadar olmalı. Ehli dünya gibi olmamalı. Şu koltuklar, kanepeler bile. Ama insanlar artık günümüzde onlara alıştıkları için mazeret sayılır mı, sayılmaz mı bilemeyeceğim. Fakat ahirete ait çok şeyi burada öğütüyoruz. Dolayısıyla bunlar Allah'la münasebetimize dokunuyor. Siz beni biliyordunuz. Ben ancak 60 yaşından sonra sert bir döşek buldum. Döşek bilmem ben. Ne talebeliğimde, ne de onca uzun hayatımda. Böyle yerlerde de oturmadım. Ve sıkılırım, tabiatıma ters. Bir duruma itilmeden sıkılırım. Suni bir tevazu değil, alıştığım bir şey. Kollarımdaki problemlerim, ağrılarım olmasaydı, bugün de yine dizlerimin, koltuklarımın altına bir şey koymayı düşünmezdim. Çünkü insanlığın iftihar tablosu, ömrü seniyelerin hasır üzerinde altına bir battaniye sararak geçirmişlerdi. Siz bugün de olur mu diyebilirsiniz. Sizin öyle demeniz, düşünmeniz beni hiç alakadar etmez. Ve siz ölçü değilsiniz. Ama hiçbiriniz. Meşayih suretindeki insanlardan ricali devlete kadar hiçbiriniz ölçü değilsiniz. Benim için ölçü insanlığın iftihar tablosu ve raşid halifeler. Ölçü orada o kıstaslar kaybolacak olursa şayet, kıstas kaybı birbirini takip eder. Kıstas kaybı fasit dairesi yaşamaya durursunuz. Siz bildiğiniz gibi yaşayın. Vesselam. Canım çok sıkı. Dünyayı kendimize, anlayışımıza, alıştığımız şeylere göre şekillendiriyoruz. Allah bizi affetsin. İnsanlığın bizden alacağı fazla bir şey yok. Cenazelerden ne alınabilir ki? Hayatını cismaniyete bağlı. Ye, iç, rahat et, yan gel kulağın üzerine yat. Ne alacak ondan insanlık? Bir akıl kılletine, bir kalp kasvetine, bir ruh zilletine maruz kalmışız ki hiç sorma. Eskiler şöyle derlerdi, insanları sefalet ve sukutu hayale baiz 3 şey vardır. Aklın kılleti, ruhun zilleti, vücudun illeti. Ben bu maddelerin birinde değişiklik yaparak diyorum ki, aklın kılleti, kalbin kasveti, ruhun zilleti, zelil olmaz. İnsan mantığını ve muhakemesini dünya ve ukbayı kuşatacak şekilde kullanmıyorsa, o sukut-u hayale bahis bir yola girmiş demektir. Sefalete bahis bir yola girmiş demektir. Onu sefalete sürükleyecek.
bir kalp katılığı yaşıyorsa, şayet Allah anıldığında ürpermiyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yad edildiğinde tepeden tırnağa şöyle böyle bir şey hissetmiyorsa kalp katılığıdır o. Kalp katılığı olunca o bir menba gibidir kalp. Dolayısıyla da gözden hiçbir damla akmaz. Gözlerin kupkuru olması kalbin kasvetiyle mefsuden mütenasiptir. Kalp ne kadar granit gibi ise gözden de o ölçüde bir damla gelmez. Ne zaman gelmez? Allah'tan korktum dediği anda da gelmez. Allah'ın rahmetinden şöyle ümit varım dediği zaman da gelmez. Ne havf onda bir ürperti hasıl eder, ne reca onda bir ürperti hasıl eder. Çünkü kalp katılığına maruz kalmıştır. İnsanlığın iftihar tablosu, katı kalpten sana sığınırım. Yaşarmayan gözden de sana sığınırım. Ne demek? Şeytandan sana sığındığım gibi. Ne anlarsanız anlayın. Kalp kasvetinden ve ruh zilletinden şayet nefsin, bedenin emrine verilmişse, şayet kendisinin inkişaf yolları ona tıkanmışsa, şayet hayat, cismaniyet ve beden istikametinde sürdürülüyorsa, ruh zelil zelil demektir. Ayak altında demektir. İnsanın kalp yoluyla ruha açılması mümkün değildir. İnsan yiyor, içiyor, yatıyor, sadece cismani rahatını düşünüyor, bedeni rahatını düşünüyor. Hayatını ona göre programlanmış da şayet, hafizanallah, ruh ciddi bir zillet içinde ve ihmal içindedir. Sizin çok iyi bildiğiniz 3S sistemi de vardır. Evet. Ruh selameti, akıl selameti ve kalp selameti. Allah Celle Celaluhu la yenfe'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim diyor. Akıl selim olursa, kalp selim olursa, ruh selim olursa insan dünyada huzur içinde yaşar. Hatta şu mihnet diyarını bir yönüyle bir cennet koridoru gibi duyabilir. Cennet bahçelerine açık bir yer gibi görebilir. Ve dolayısıyla hep oraya bakar. Oranın ümidiyle yaşar. Ve burayı da bir yönüyle cennete çevirir. Bakışlarıyla cennete çevirir. İnancıyla cennete çevirir. Ümitleriyle cennete çevirir. Fakat gözü hep oradadır, kapı aralığından. Hep oraya bakar. Hep Cemalullah'ı temaşa iştiyakıyla titrer durur. Hep dostlarla beraber olma duygusuyla bir heyecan içinde yaşar. Cennete çevirir. Evet, 3S sistemi, aklın selameti, kalbin selameti, ruhun selameti, bunlar dünya ve ukba selametinin çok önemli unsurlarıdır. Dünya ve ukba selameti bu 3 tane ses sistemi üzerine kurulmuştur. Aklını insan vahyin emrine verecek, ona göre kullanacak. Kalbiyle hep ruh ufkuna tırmanma, yükselme, azmi, gayreti içinde bulunacak. Ve ruhuyla da Cenab-ı Hakk'ın esmasını mı, sıfatlarını mı, zatı bahtini mi, temaşa heyecanıyla hep gayret içinde bulunacak. İşte bu insanı âlâ-i illiğini kemalata yönlendiren şeydir. Bizim birkaç asırdan beri yitirdiğimiz şeyler bunlar. Yitirdiğimiz cennet derken işte budur yani o cennet. Gönlümüzdeki cenneti yitirdik. Ruh dünyamızdaki cenneti yitirdik. Tasavvur dünyamızdaki cenneti yitirdik ve farkında değiliz. Esas yitiğin en büyüğü de zannediyorum yitirilen şeyin farkında olmama. Neyi yitirdik onun farkında olmama bence en büyük bir yitiktir. Biz onu yitirmişiz. Farkında olamamayı yitirmişiz.
olmayı yitirmişiz, olamamaya maruz kalmışız. Doğrusu bu. Evet, bu halle ne derler bize? Bilemiyorum. Platformdan, sandalyeden nerelere geçtik. Biz böyle yapınca sizin yapacağınız da budur. Sıcak döşekleri kollarsınız. Altınızda oynayan ranzaları, sedirleri düşünürsünüz. Yumuşak yastık ararsınız. Oturduğunuz yerde üzerinde gerilecek koltuklar ararsınız. Envai türlü nimetlerden istifade, tenevvü etmeden gelen suni lezzet peşinde. Suni lezzet peşinde Hazreti Pir'in ifadesi bu. Koşar durursunuz. Böyle yapanlar gerçek lezzet olan Allah'a karşı iştiyakı duyamaz. Resulullah'a karşı iştiyakı duyamaz. Yoklayın kalbinizi. Allah'ım burada durmam benim, dini yükseltmem adına bir şey yaramıyorsa, sana o kadar çok müştakım ki, al beni huzuruna. Acaba kaç insanın kalbi bu duyguyla çarpıyor? Kıymeti harbiyeyi ölçme adına bu bir mihenktir. Ne ediyoruz nezd-i uluhiyette? Kıymetimiz nedir? Dinin ilası adına bir şey yaramıyorsam, milli mefkurem adına bir şey yaramıyorsam burada, hala beni burada istihdam etme muradı sübhanin değilse, iştiyakla yanıyorum beni bir an evvel. Vuslatla serfiraz kıl. Sinesi bu heyecanla çarpan kaç tane mümin vardır? Hatta dünyada kaç tane mümin vardır? Böyle bir dünya bence zindan yaşıyor demektir. O ruhu, o anlayışı, o ufku yakalama gayreti olması lazım. O yolda olanlar bir gün ona ulaşırlar. Men talebe vecedde vecede. Bir kimse bir şeyin arkasına düşer, kemali ciddiyetle onu takibe alırsa, bir gün er geç ona ulaşır, bulur onu. Kusura bakmayın.